Сүмбіл, сен бит біздің қазір Мәскеу қызы. Әйе. Рахат тренің дайма? Әйе. Бәсіме, тұйдым қазымнан бір Мәскеу көресейді. Башта өзімізді универсиады башқа тұрдан қазір бірі үшті көп. Эх, бір Мәскеу көресейді, қызыл мейдан көресейді. Бір нәсесі де юғаның айбас. Бұл бит қызыл мейдан. Мавзолейлары көрініп тұра. Сүмбіл, рахмет сеңа, рахмет. Өзім үшін де Мәскеуде деп көрсеттім, һәм жауап өзімнің үстіме шақырам. ТМА программасына Қазанға. 27 июль, кешкі сағат 10, ТНТ каналы. Келесің бе? Әлбетте келем. Оша кеттік. Нәрсе белән шөгыльләнсәң дә, җырлыйсың мы, кредитлар бирәсең мы, һәр эшне киң күңелең белән эшләргә кирәк. Казан банкын мин аңлаганнары һәм мөнәсәбәтләре өчен сөйләдем. Минем өчен бу бик мөһим. Казан банкы, чын күңелдән һәм аңлау йөзеннән.